Me oleme nüüd pärast seda vaheaega jõudmas järgmise kahe huvitava teemani ja esimene neist huvitavatest teemadest on päikeseenergia. Seega siis meie energiaarenduste juht Alo Kelder oli nõus meile rääkima päikeseenergiast kui võimalusest ja seda ka just nimelt Eesti Energia kontekstis, sest on ju täna ikkagi Eesti Energia keskkonnapäev. Alo, palun, floor is yours. Ja siin selles kapis on ka vesi ja ühesõnaga siin on ka midagi veel peal või? Baarikapp ka veel. Okay. Tere pärastlõunat. Ilm on sombune, aga mina rõõm rääkida päikeseenergiast, mis on põnev teema. Ma arvan, et kuna tegemist on keskkonnapäevaga, et siis siin külaliste hulgas on kindlasti inimesi, kes on kas siis oma tööpäevade jooksul või ka isiklikult kokku puutunud päikeseenergiaga, konkreetsemalt siis päikeseelektriga, et kas kellel on paneelid kodus, käsi püsti? No näete, et targemaid inimesi on siin saalis. Aga et kui tulla selle juurde, et kas see on nagu, et mis teema see siis on, et kui Eestis öelda päikeseelekter, siis inimesed, kes energeetikaga ei tegele, et nemad tavaliselt kergitavad kulmu, et mis see siis nagu tähendab, et meil ju päikest ei ole. Ja siis küsimus ongi, et kas see on niši teema või siis on ikkagi midagi suuremat ja olulisemat. Et ma mõtlesin niimoodi, et tulla väikse ringiga nagu siia Eesti juurde tagasi, et siis et lihtsalt kui vaadata nüüd minna ajas päris paar pikka sammu tagasi, et me näeme, et mis on toimunud, on see, et rahvastiku arv on plahvatuslikult kasvanud, see on juhtunud kuskil eriti, ütleme, viimase 100+ aasta jooksul ja samamoodi energia tarbimine. Et me näeme, et nende vahel on mingi seos, et ilmselt mitte üks ühele, aga energia fossiilkütuste avastamine ja kasutuselevõtt on tegelikult selle elu nagu maal sellisena võimaldanud, et iga sekundiga sünnib, ütleme siis 2 inimest siia ilma juurde, et loomuliku iibena väljendatuna. Ja kuskilt peab selleks eluks vajalik energia tulema. Et kui siis vaadata, et enne fossiilkütuste kasutuselevõttu, kus see energia tuli, et kui süsi tuli seal kuskil 19. sajandi lõpp, natuke hiljem tuli nafta, et enne seda oli biosfäär ja päike, millest täna juba räägitud on. Tuulest on räägitud, veest on räägitud, biomassist on räägitud, aga päike on tegelikult teadaolevalt suurim energiaallikas, mis meil siin maal on. Et on siis välja arvutud, et tunniga maale langev päikesekiirgus, et selle energia võrdub siis aastase maailma energiatarbimisega, kõik tarbimine kokku. Et tohutu raiskamine, võiks ju nii öelda. Ja muidugi sinna hulka käib siis mered ja maad, või tähendab mered ja mäed ja kohad, kus seda kinni püüda on raske, aga sellegi poolest proportsioonid on nagu üüratud. Palju siis tegelikult kinni püütakse ja ära kasutatakse, et me näeme, et väga vana ja tuntud asi, aga kasutusele on teda hakatud võtma viimase 10, eriti viimase 5 aasta jooksul suuremahuliselt. Ja täna need on aastased kasvud siin gigavattides, kui vaadata, et kuskil 60 gigavatti on 50-60 on nagu aastane kasv, see on siis selline 25 Narva elektrijaama nagu päikesepaneelide näol aastas tuleb nagu juurde. Ja mida see tähendab, on see, et tehnoloogia on jõudnud masskasutusse. Et kodudes, põldudel, katustel on võimalik näha üha enam paneele. Ja
aga noh, sellegipoolest me räägime 1% võib-olla, see, mis nagu nüüd hiljuti ületas, ütleme 1% maailma elektrienergia varustust tuleb päikesepaneelidest. Ja noh, vaatamata sellele kasvule tegelikult kõik pikemad prognoosid näitavad, et umbes sinna kanti ta jääb, et noh, tarbimine kasvab lihtsalt nii palju nagu kiiremini eest ära. Ja kui vaadata nagu hindasid, et mis siis seda kasutuselevõttu on hõlbustanud, on tehnoloogia hinna langus ühelt poolt, aga teiselt poolt noh, tegelikult ka nagu kapitalihinna ja intressimäärade langus, et vahel öeldakse, et päikesepaneelid, päikesepark ei ole nagu elektrijaam, aga see on tegelikult nagu finantstoode, et lähed poodi, maksad raha ära ja siis ta sul kestab 25, noh, mõned tootjad ütlevad, et 30 aastat on garantii, et nii-öelda põlvkonna jooksul on võimalik ühest paigaldisest nagu energiat ammutada. Ja noh, ütleme, kui täna makstakse, kui pangas raha hoidmise eest küsitakse raha ettevõtete käest juba, et siis võib mõelda, et noh, et kuhu siit edasi minna saab, et noh, võib-olla siis päikesepaneelide omamise eest hakatakse ka peale maksma, sest see tasub nagu rohkem ära kui raha pangas hoidmine. Ja noh, siin need numbrid, et kui rääkida nendest ühikuhindadest, et siin varem oli ka juttu, et Ando Leppiman mainis, et kõik hinnad kukuvad, tuuleenergia hinnad, päikeseenergia hinnad, et toetust pole enam vaja, et noh, turg ise nagu maksab need investeeringud kinni, et see on nii-öelda kahe teraga mõõk, et ühelt poolt võib öelda jah, kulu läheb alla, toetuse vajadus väheneb, aga no ütleme, 60 euroga täna veel ikkagi nagu noh, investeeringut ei ole võimalik teha, kui börsihind on ütleme 30, eks ole, ja noh, tänased hinnad, ütleme nüüd siis kasutajate lõikes, et kas me vaatame, siin on väga oluline, et kas on siis kodukasutaja või on ta siis nii-öelda suurem päikesepark, mis toodab võrku, et nende maksumused on väga erinevad ja noh, mida väiksem, seda kallim. Nii et ja teiselt poolt, mis siis juhtub, on see, et mida rohkem taastuvenergiat investeeritakse, seda turule tuleb, et seda noh, madalamaks see turuhind läheb, et kui oli jutt, et 1500 megavatti võiks olla Eestis nagu tuule potentsiaal ja taotlusi on ka esitatud nii palju, et sellisel juhul, kui mõelda, et see korraga oleks nagu turul, noh, see on talvine tipp, eks ole, mis Eestis on 1500 megavatti. Ja noh, tulemust me teame näiteks Taanis, eks ole, et elektri hind ongi nagu negatiivne teatud hetkedel, aga noh, tuulepargi omanikule tähendab see seda, et ta peab peale maksma selle eest, et elektri ära anda saab. Nii et siin on nagu nüansirohkust on siin nagu piisavalt. Ja kui nüüd Eesti juurde tulla, et see on siis pilt, palju tänaseks on megavattides mõõdetuna neid paneele paigaldatud, et eelmine aasta oli see rekordkasv, kuskil 3 megavatti tuli juurde ja me astume selles mõttes nagu väikse viitajaga maailmaga sama sammu, et seesama kasv tegelikult leiab aset nagu siin ka. Aga, ja noh, Eestis, kui rääkida, et millest me räägime, neid on 588 niimoodi kokku arvutatud paigaldist, et noh, tohutu hulk, eks ole, võrreldes mis tahes elektrijaamadega. Ja noh, tegemist on siis mikrotootmisüksustega, nende toodang kokku oli, ütleme siis arvestuslikult kuskil 6 gigavatt-tundi, noh, mis on 0,1% Eestis toodetud elektrist, eks ole. Ja see on siis nagu tänane tase, millest me räägime, ja kui siin oli toetustele juttu, siis maksti kuskil 80 000 eurot, oli siis möödunud aasta see toetuse hulk, mida nendele paigaldiste omanikele maksti. Väiksed numbrid. Viide energiamajanduse arengukavale, et noh, siis on hinnatud ka seda, et mis see perspektiiv või potentsiaal võiks olla päikeseenergia vallas, et noh, siin on erinevaid stsenaariume tehtud, aga ütleme niisugune
nagu kõlama jääv number on 100 megavatti aastaks 2050, et on ka nagu hinnatud seda potentsiaali niimoodi visioonikamalt või optimistlikumalt, et 4 teravatt-tundi aastal 2050, see ei vasta nüüd sellele 100 megavatile, aga see 4 teravatt-tundi, noh see tähendaks täna üle poole Eesti elektrist tuleks päikesepaneelidest, aga see tähendaks, et peaaegu pool territooriumist oleks siis ka nendega kaetud, nii et see ilmselt on lennukas vaade, aga samas, kui vaadata, kui rääkida sellest, et kuidas päikesekiirgusega on, et siis Eestis tegelikult ei ole üldse halb, noh, võrreldes Kesk-Euroopaga isegi, noh, ütleme Saksamaa lõuna pool läheb juba paremaks päikesekiirguse intensiivsuse mõttes, aga meil on tunde rohkem, et meil on valgeid tunde rohkem ja kliima on ka mõnevõrra soodsam, et paneelidel ei meeldi, kui on liiga palav. Et siis on nagu tootlikkus madalam, nii et kokkuvõttes ütleme, meie toodang installeeritud kilovati kohta on ikkagi väga võrreldav sellega, mis on Kesk-Euroopas. Ja kui tulla selle juurde, et keskkonnamõjudest oli natukene juttu ka hommikupoole, aga kui tulla selle juurde, et mis siis nagu piirangud võiksid olla, kas keskkonnamõjud või midagi muud, et noh, siin nagu pildilt on näha, et tegelikult väga silma ei hakka, et need võivad olla kohtades, tähendab katustel ja kohtades, kus noh, me ei räägi nagu tuulikute mõjust näiteks või ka hüdrojaamadest, et selles mõttes sellise rakendusena võiks öelda, et noh, et piiranguid, probleeme ja mõjusid ei ole. Aga kui vaadata nagu korraks ka selle peale, et kas nad on nii-öelda, kas päikesepaneel iseenesest on efektiivne, et noh, seda mõõdetakse siis nii-öelda energia tasuvusaja või siis nagu energiaefektiivsusega, et palju auru läheb vileks. Et kas läheb? Noh, jällegi nagu võrdluse mõttes võiks öelda, et noh, tubli samm on nagu edasi tehtud, et on, efektiivsus on paranenud, et ütleme, täna siis Saksamaal arvutatakse niimoodi, et 1 aastaga toodab paneel tagasi selle energiakoguse, mis on paneeli enda tootmiseks kulunud. Et noh, varem oli see kuskil 3 aastat ja siis kui võrrelda näiteks noh, mingi tavapäraste elektrijaamadega söe või õli baasil töötavate soojuselektrijamadega, et siin on ka näha, et tegelikult on need numbrid juba üsna võrreldavad siis sisse pandud energia võrreldes siis nii-öelda kättesaadava energiaga, et kuskil 20 ja 40 vahel need numbrid kõiguvad. Aga noh, muidugi söe puhul, õli puhul on tegelikult, see vahe on nagu väiksemaks läinud tänu sellele, et õli ja kivisüsi, nende kättesaadavus on raskem. Ja seal on nagu energia efektiivsus pidevalt kukkunud, samas paneelide puhul, päikesepaneelide puhul on see nagu üles läinud, nii et nad nagu lähenevad üksteisele. Ja noh, samas muidugi keskkonnamõju, et tegelikult sõltub, kuidas see elekter toodetakse, et noh, 80% maailma paneelidest toodetakse Hiinas, kus on valdavalt ikkagi fossiilkütuste baasil nagu energia tootmine aga noh, vaatamata sellele, ütleme, kui 1 aasta kulub energiapaneeli tootmiseks tuleb energiat toota, elektrit toota, et siis võib öelda, et ülejäänud eluiga 29 aastat on see ikkagi nagu CO2 neutraalne allikas. Ja nagu vaadata maakasutust, et veel võimaliku piiranguna või võimalusena, Eestis võiks öelda, et on ju võimalus, et meil on palju neid alasid, kus võib-olla midagi targemat nagu teha ei olekski ja tuul ei puhu või kui tuul puhub, siis on kõrguse piirangud, riigikaitselised piirangud, mis ei võimalda näiteks tuulikuid paigaldada, siis võiks panna päikesepaneelid, aga teiselt poolt need alad, kuhu paneelid pannakse, et seal väga palju muud tegevust arendada ei saa, no erinevalt näiteks tuulepargis, kus põhimõtteliselt on võimalik siiski midagi muud ka seal tuulikute ümber teha. Ja numbriliselt siis sai nagu võrdluseks toodud, et millest me nagu räägime, et kui üks hektar võtta,
siis see võiks toota kuskil, et sinna saaks panna kuskil 0,3 megavatti päikesepaneele, mis annaks aastas toodangut 0,3 gigavatt-tundi. Ja tuulega võrreldes seesama hektar annaks 10 gigavatt-tundi, see on kuskil 30 korda on siis nagu vahe hektari kohta. Et noh, see, et ta ilmselt tänase tehnoloogiaga nagu seda vahet kinni ei püüa ja tuul kasutusteguri näol paremates kohtades läheb pigem nagu eest ära. Aga ja noh, näiteks Jaapanis see, mis seal pildi peal näha on, et siis maakasutuse kohtades, kus on selged maakasutuspiirangud, et noh, seal pildi peal näha nagu suurim vette paigaldatud ujuv päikesepark, et on sellised lahendused, tegelikult tehnoloogiad on ka seal erinevad, et on hoonega integreeritud paneelid üha enam teemaks, nii et noh, ütleme, maapiirang tegelikult ei ole teema. Nüüd, mida Eesti Energia päikese, elektri, energia vallas teeb, et kõigepealt vaadates seda, et noh, mida täna, ütleme, siis päikesepaneelide omanikule või selle elektritarbijale see rahaliselt tähendab, et täna ta tähendab seda ikkagi valdavatel juhtudel, et on võimalik elektrit saada madalama kuluga, kui see tuleb võrgust. Et noh, hinnavõit on olemas, aga noh, igal asjal on kaks poolt, et see on nagu hea pool, halb pool on see, et kodutarbija reeglina vajab seda elektrit siis, kui on õhtu, kui on võib-olla pime aeg, nii et täna nagu näiteks, ütleme Saksamaal, kus päikesepaneele müüakse koos akudega, et seda meie hinnad veel välja ei kannata, aga ütleme, salvestustehnoloogiad on kindlasti teema, kas siis akupatareide näol või ka soojavee salvestitena on siis võimalused, kuidas veel tegelikult noh, nii-öelda laiendada või suurendada selle päikeseelektri kasutuse paindlikkust. Ja noh, oluline hinnavõit tuleb muidugi võrgutasust, et see on suunatud oma tarbimisele, et kui on võimalik võrgust tuleva elektri asemel ise toota ja säästa võrgutasu, siis see annab täna ka põhilise nii-öelda hinnavõidu. Et nüüd veel vaadates, et kus need võimalikud rakendused on, noh, jutt on olnud Ruhnu saarest siin meediast ka läbi käinud, et täna saare varustus on tagatud diiselgeneraatoritega, et no iseenesest jällegi kõik, kes seal käivad, nad ei panegi üldse tähele, et kus see elekter tuleb, kas on kaabel, ei ole, aga ei, kaablit ei ole, et on 2-3 diiselgeneraatorit, sinna viiakse õli laevadega aastas kuskil 5000 tonni ja elekter on kogu aeg olemas, praktiliselt katkestusi ei ole, aga teiselt poolt on seal ikkagi oluline keskkonnamõju, alates diisli transpordist, käidust, ladustamisest ja kõige enam põletamisega seoses, pluss siis majandusliku poole pealt, et see on ka kallim. Et isegi tänaste naftahindade juures on diisli põletamine kallim tegevus, nii et iga tonn, mis annab asendada muu allikaga päikeseelektri näol, on selge hinnavõit ja kolmas on nagu varustuskindluse paindlikkuse küsimus, et on olnud talvesid, kus saarele pääs on häiritud seal mitu kuud jutti, et ütleme siis suurema laevaga sinna pääseda ja täna siis me vaatame seda, et mida me siis üldse tegelikult nagu, millest me räägime, et ütleme, taastuvenergia on natukene nagu tõlgendamise küsimus, et mis ta on, et meie räägime nagu energialahendusest või terviklahendusest, mis tegelikult kombineerib nii taastuvenergia lahendused, näiteks siis täna päikesepaneelide näol, Ruhnu saarel on ka tuulegeneraatorid olemas, pluss siis sinna juurde näiteks akupank ja seesama toetavana kolmandana diiselgeneraator, et sellises kombinatsioonis on tegelikult võimalik saavutada nii majanduslikult kui keskkonna seisukohalt nagu kõige optimaalsem lahendus.
nii et Ruhnu on selles mõttes nagu hea näide, et ta on võimalik siis ütleme selle projekti realiseerimisel, millega täna Eesti Energia tegeleb ja kavatseb selle ellu viia järgmise aasta jooksul, et see oleks siis, muudaks nagu Ruhnu tõeliseks energiasaareks ja kui tulla nagu selle juurde, et kas sellel on ka mingi tähendus nagu maismaa kontekstis, siis tegelikult on küll, et Elektrilevi on sellest ka tegelikult juba üsna palju rääkinud, et Eestis siis nagu elektrivõrku läbiv liinikilomeetri kohta nagu läbiv elektrivõrk on kõige madalam Euroopas. Ja noh, tänu hajaasustusele on paikasid, kus tegelikult selle võrgu nii-öelda üleval hoidmine ei ole täna enam mõistlik. Et siin on ka natukene statistikat nende numbrite näol, et tõesti kui mõelda, et ligi 60% võrgust ja ainult 4% elektrit, et see viitab ikkagi teatavale või päris suurele nagu ebaefektiivsusele ja noh, siin on 4 pilootlahendust Elektrilevi poolt teostatud, kus siis ütleme, kauges metsatalus on liine küll täna ära korjatud ei ole, aga on hoovi peale pandud siis samamoodi kombineeritud päikesepaneelide aku ja diiselgeneraatori lahendus elektrivarustuseks, et üks selline koht on Laekvere vallas Kõrve talu, seal oli niimoodi, et 90. aastatel toodi elekter sisse, et enne seda oli siis petrooleumilamp, oli see, millega nii-öelda nägi toimetada seal talus, ja nüüd siis on selles mõttes nagu petrooleum osaliselt tagasi, aga kombineerituna ka taastuvenergia lahendusega. Nii et selline energiasaare, et kui nüüd mõtelda, et erinevatel hinnangutel selliseid kohti võiks olla kuskil 5000 näiteks majapidamist Eestis, et noh, siis küsimus on selles, et milline on see energiasaar, et kui suur see saar on, ja võib mõelda niimoodi, et tekib siis nii-öelda võrgupiirkond ja siis tekivad sellised energiasaarekesed meile, kas neid on 5000, võib-olla rohkem ja kui suured nad on, et miks ma sellele viitan, on see, et tegelikult kui kokku võtta ja küsida sedasama küsimust, et kas see on nišiteema, kui me räägime päikeseelektrist, nendest tehnoloogiatest, või ta on midagi enamat, siis mina ütlen, et ta on midagi enamat just selles tähenduses, et ta on turumudeli muutus. Et ta on põhimõtteline muutus sellest, kuidas on, ütleme siis viimased 100 aastat aru saadud nagu nii-öelda kogu maa elektrifitseerimise käigus sellest, et kuidas elektrivarustus peaks tagatud olema. Et see on mingis mõttes nagu tagurpidi protsess, et kerime liinid kokku ja toodame koha peal, aga ilma liine kokku kerimata on ka tegelikult seesama tarbijate muutumine tootjaks, see, et koha pealt antakse võrku tarbimiskohtadest, hakatakse ka elektrit võrku andma, et see võib väga põhimõtteliselt muuta ka nagu turumudelit ja turukorraldust. Nii et ütleme, et numbritena peale vaadates tagasihoidlik ja mitte nii silmapaistev asi, kuigi kasvud on väga suured, kasvunumbrid päikesepaneelide elektri kasutuses, siis veelgi enam, et sealt võib tulla tegelikult hoopis laiem ja suurem nii-öelda muudatus meile, ja ma sellega lõpetan, ma vaatan nii, et mina vist olen ainus, kellel õnnestub ka küsimusi vastu võtta, nii et aitäh, Alo! Et ega sa päris ainus ei ole, ma olen siin mõnele teisele ka andnud selle võimaluse ja isegi ise küsinud, aga seal on paras Gestapo praegu, aga aitäh! Aga ikkagi siis, et see oli hästi huvitav selline kuvand sellest teemast, millest väga paljud on kuulnud, et on olemas kuskil päikeseenergeetikaga, millised on võimalused, millised on arengutrendid, eks ole, see on tegelikult väga huvitav ja eriti Eesti kontekstis ka, et mulle jäi muidugi siit, ma tegin kiire arvutuse iseenda jaoks, et kui me teame, et meie Auvere uus plokk on
on umbes 300-305 megavatti võimsusega, et siis sellise võimsusega päikesepaneelid vajaksid näiteks 1000 hektarit põllupinda või mis iganes pinda, nii et mõtlemise koht tegelikult ka. Aga palun, küsimused, jaa, palun. Ellen Kaasik, Tallinna Sadam, väga huvitav ettekanne, aitäh teile. Mul on selline küsimus, mis puudutab investeeringutasuvust. Teil oli väga palju huvitavaid numbreid ja statistikat, aga seda ma kahjuks ei leidnud, et kui nüüd 30 aastat on siis kasutusaeg ja me oleme tellinud uuringuid alternatiivseks siis päikseenergia kasutamiseks ja oleme saanud sellised numbrid, et tasuvusaeg on circa 20 aastat, seda on natuke palju ja ma küsiksin teie käest, et kas teil on andmeid, milline on siis selle investeeringu tasuvusaeg, tõenäoliselt on väga keeruline vastata, kuivõrd see eeldab mingisuguseid sisendeid, aga võib-olla midagi keskmist ja juhul, kui teil siis on neid andmeid, et siis kas te näete, et see efektiivsus nii palju suureneb, et see tasuvusaeg järjest väheneb ja te näete trendi, et see paraneb tulevikus, aitäh? Jah, et hind ja hinnavõit on kindlasti üks põnevamaid asju, mis inimestel küsimus tekib, et ütleme, siin on väga raske niimoodi ühest aastast anda, et kodumajapidamine versus nüüd, ma ei tea, Tallinna Sadam, kas me räägime Muuga sadamast või mingist kontorihoonest, et need olukorrad on nagu üsna erinevad ja tegelikult hinnad on siis ka nagu see tasuvuse kujunemise mehhanismid on erinevad, et milline võrgupakett on, Tallinna Sadamal on teatavasti oma elektrivõrk ka lausa olemas, et seal on mitmeid tegureid, mis puudutab 20 aastat, et seda julgen küll kinnitada, et peaks olema ikkagi see number 10 pigem, et ikkagi ka ütleme keerulisemates kohtades, nii et tasub otsa vaadata sinna tõsisemalt. Veel küsimusi? Jah? Tõnis Vare, Eesti Elektriostuse Liit, et ma küsin hästi lihtsa küsimuse, et 10 aasta perspektiivis, mis sa arvad päikesepaneelide kasuteguri kasvamine? Kas see tehnoloogia areneb, et oskad sa ütelda, mis see olla võib? No kui täna võtta, et on kasutegur kuskil 10% kandis, et siis võiks tunduda, et kasvuruumi on hästi palju, aga ütleme sellist läbimurdelist tehnoloogiat, mis oleks arenduses, mis annaks nagu hüppeliselt näiteks kahekordistaks selle, et seda täna nagu näha ei ole. Et küll seal, ütleme 11, 12, 13% peale minekut on võimalik saavutada, aga see ei ole ikkagi niivõrd kasuteguri küsimus võib-olla kui see, et kus seda kasutatakse, et kas need on need paneelid, mis on seal katusel, või on hoonega integreeritud lahendused näiteks, kus see ei ole enam nii oluline, et mis nüüd konkreetsest ruutmeetrist näiteks kätte saadakse. Aga kas sa ütleksid äkki, Alo, et mis on nagu praegu päikesepaneelide eluiga, et siin kõlas läbi, et valdav osa toodetakse Hiinas, Hiina puhul tekib kohe niisugune kõhe tunne, et kui kvaliteetne see toode siis on, ikkagi, et mis on nagu selle päikesepaneeli enda eluiga, tasuvusaeg, sellest me just rääkisime, aga mis hetkest alates sa pead hakkama paneeli jälle vahetama ja vahetama ja vahetama? Jaa, et täna on see hea, et tootjad, kuna see on, igaüks võib minna ja osta, et siis on nagu ostad mingi muu asja, televiisorid, sul on garantii kaasas, siis öeldakse, et kaua töötab, öeldakse, et 25-30 aastat. Ja mina ühtegi nii vana ise oma käega katsunud ei ole, aga Lõuna-Euroopas pidi niimoodi seal, ütleme 20 pluss, 20 pluss aastat vanu paneele töös olema. Nii et. Sest ma küsin väga meelega kohe sellepärast, et minul üks hea tuttav, kes tegi oma kodulahenduse osa lahendust, pani päikesepaneeli peale katusele. Tema kurtis, et pärast 4-aastast kasutamist oli ta sunnitud uued paneelid ostma, aga siis ta ei valinud enam Hiina paneele. Aga veel kord, et võib-olla ta lihtsalt ei vedanud. Jah, ma usun ka, et ta ei vedanud. Aga Alo, ma tänan sind, näed, meil jookseb aeg nüüd enam-vähem niimoodi hakkab nulli jooksma.